Yers-d leḥzen meqqren ussan-agi imezwura n waggur n cutamber ɣef taddart n At Wizgan, tawacult n lkulunel Muḥend Welḥaǧ, tawacult n tegrawliwt akk tama-agi-nni n At Yeǧǧar. D ayen i d-yellan imi tewweḍ leɛfu Rebbi, ass n 4 cutamber, temjahedt Ɛziza, iwumi qqaren Zwina, tameṭṭut n Si Mexluf Akli, l'officier n l'ALN, mmi-s n lkulunel Muḥend Welḥaǧ. Neḥḍer-d tignatin n leḥzen-agi i d-yellan akk d utreḥḥem ɣef tmerḥumt-agi-nni, ad ken-neǧǧ ad tent-id-twalim. Et donc, yeɛni, labud, yeɛni, tella la mission-nni. U tettekki weltma-tneɣ ass-agi, la Ɛziza, i d-nruḥ ɣer dagi. Ma tili tsuta tesɛa une mission. Soit ad texdem, donc, atan ad texdem lwajeb-is, walakin ma ur tt-texdim ara, txan di lwajeb, di la mission. Chaque génération a une mission à accomplir. Soit on l'accomplit, soit on la trahit. Walḥemdulillah, weltma-tneɣ, si lfamilya n yimjuhad i d-tekker. Ama d Si Muḥend Ulḥaǧ, ama d amar-is, ama d ilewsan-is, ama d tilewsatin-is, ama d tamɣart-is, ama d argaz-is, ffɣen irkelli. Lilwaṭan. Lilwaṭan. Bac yeɛni ad tettuḥerrer tmurt-nneɣ. Il faut qu'on le comprenne. Ilaq, yeɛni, bac ad tettuḥerrer. Ulaḥ lhadef nniḍen. Axaṭer tura nettfelsif ila axirih, netta xaṭi. Ben, weltma-tneɣ, elle était jeune, truḥ, tsebbel temẓi-ines. Et elle a sacrifié sa jeunesse. Truḥ ad tḥerrer, tekcem lɣaba, akken i tt-kecmen waytmaten-is, tiyessetmatin irkelli. Et lḥemdulillah, xas, yeɛni, nesruḥ, yeɛni, azal meqqren deg yergazen, di tlawin, walakin nessaweḍ ɣer lhadef-nneɣ. Aṭas i yestcehden, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Aṭas ḥemmlen aɛdaw, u deg-sen weltma-tneɣ Ɛziza. Donc, même imjuhad i tt-ikemmlen sɛan exactement, yeɛni, azal am widak-nni yestcehden, kif kif, yeɛni. Ur nezmir ara ad nefreq gar ccahid akked umjahed ikemmlen lkifaḥ. Ur nezmir ara. Lxaṭer ma ur ikemmel ara, ma ur tkemmel ara Ɛziza, ma ur ikemmel ara Si Mexluf, ma ur ikemmel ara irkelli lmujahidin, lukan ulaḥed ur ikemmlen, tili ur testaqelli ara. Mustaḥil. Yeɛni, lɛebd, nekkni ntettu. Nekkni ntettu. Nous avons la mémoire courte. Anda nniḍen, le combattant, il est respecté. Même s'il fait des bêtises, umbeɛd. Mais lɛebd, mi ara yessiked lweqt-nni, lkifaḥ, sina lɛebd ara yessiked daymen. Ba, di tmurt n Legliz, tamurt yetqeddmen. Dinna amek xeddmen? Mi ara tili lfijṭa, lfijṭa yeɛni, akka, nsen, ad qqimen dans une grande salle, une grande salle, les ministres, les princes, les lords, et cetera, et cetera, et les anciens combattants. Les anciens combattants, ceux qui ont fait la guerre, hein. Eh ben, la reine, taselṭent, ma ad tekcem, irkelli ad kkren. Ama d lwizara, ama d les princes, ama les lords, mais les combattants ur ttnekkaren ara. Xaṭi. I wagi di lqanun-nsen. Nettat ara ikemmlen, c'est la reine qui continue, laqbal-nsen, elle s'incline. Nekkni ass-agi, yeɛni, amcum d win ur newwit ara deg umjahed. C'est une honte, yeɛni, on dirait que ce n'est pas ce peuple qui a libéré, on dirait que, yeɛni, la mačči d arraw-is i yekkren ara lǧihad. Axaṭer nettu irkelli lemḥayen i iɛeddan ɣef uqerru-nneɣ. Voilà, yeɛni, ayen, yeɛni, ayen i ɣ-yeǧǧan swayes, yeɛni, nḥeqqer, yeɛni, irgazen, nḥeqqer tilawin. Ssawḍen, yeɛni, xeddmen ddiɛaya ɣef lmujahidin, ɣef lmujahidat. C'est une honte. Et weltma-tneɣ, elle a été au maquis, tkemmel le combat, alarmi le cessez-le-feu. Au même titre que tous les autres combattants. Ad as-nmenni ṛṛeḥma tameqqrant di lǧennet. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu irkelli ccuhada, lmujahidin, uk lɛamma irkelli, win yewwḍen ar teswiɛt taneggarut. أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nṭuḍ-agi nerfed ifassen ɣer Sidi Ṛebbi, s wiḥaǧ yeǧɛel Ṛebbi n ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma, ncallah. Ad ig Ṛebbi leɛtab-is ala di ddunit, ncallah. Ad ig Ṛebbi ayen truḥ ɣef tmura, d wayen truḥ ɣef leɣwabi, d wayen yezzuhd fi sabilillah, d win meqbulen, d win as-yuɣalen d lḥiǧab baynahu wa bayna nnar, ncallah. Ad iwseɛ Ṛebbi lqebr-is, ncallah. Ad iǧɛel Ṛebbi medd lbaṣer, ncallah. Ad iǧɛel Ṛebbi روضة من رياض الجنة, ncallah. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها، ولا تحرمنا أجرها. آمين. الحمد لله رب العالمين. I urgaz-is d uxxam-is, yelli-s, ad ig Ṛebbi yeǧǧa-yasen-id lbaraka, ncallah. Ad ig Ṛebbi yeǧǧa-yasen-id ssaɛada, ncallah. Ad sen-isfeḍ Ṛebbi imeṭṭawen s wayen ara ten-isferḥen, ncallah. Ad iṭwel Ṛebbi leɛmer-nsen, iḥsen lɛamel-nsen, ncallah. Ad ig Ṛebbi ssawaḍen ṛṛeḥma, ncallah. Ad wen-iɛḍem Ṛebbi lajer, ad wen-iɛawed Ṛebbi في مصيبتكم خيرا إن شاء الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. Zziyar, ama d widak ibeɛden, ama widak iqerben. Yenna-d رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شيع جنازة وحضر وصلى عليها وحضر دفنها رجع بقيراطين من الأجر، وكل قيراط مثل أحد. Yenna-d kra n win ay iḥeḍren lǧanaza, kunwi akk a ccubban, ay imɣaren, a widak yellan dagi merra, ama widak ibeɛden, ama widak iqerben, kra n win ay iḥeḍren lǧanaza, ad iḥḍer i tẓallit-is, ad iḥḍer i tenḍelt-is, atan ad yuɣal snat tquftin n lajer. Kul taquffet annect n udrar n Uḥud. Ad wen-tt-irzeq Ṛebbi, rrezq-is gar-awen, ncallah. Ad wen-irzeq Ṛebbi lajer lɛaḍim, ncallah. Ad ig Ṛebbi truḥem salmin, ad tuɣalem ɣanmin, ncallah. Ad ig Ṛebbi wigi s-yarzen akka, widak icerken yid-s, ad wen-ifk Ṛebbi afud d ameqqran, ncallah. Ad ig Ṛebbi ad teffɣem aseṭṭar, tuɣalem aẓebbar, ncallah. Ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥat lbadan, ḥalawat liman, ncallah. Ad wen-ifk Ṛebbi lajer-agi d-yuder ka رسول الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. I wi imawlan fkan-d lweɛda i taddart, ad txedmem fi sabilillah. Ad ig Ṛebbi s tuɣalit merḥumt-agi baynahu wa bayna nnar, ncallah, d lḥiǧab, ncallah. Ad ig Ṛebbi lweɛda meqbulen, ncallah. Ad ig Ṛebbi ad tenfeɛ lmeytin, ad tenfeɛ lḥeyyin, ncallah. Ad ig Ṛebbi lmeytin ad sen-tuɣal d ṛṛeḥma, ad sen-tuɣal d lmeɣfira, ncallah. Ad sen-tuɣal d tisir lḥisab, ncallah. Lḥeyyin ad sen-tuɣal d nnur, ad sen-tuɣal d ccafuɛa, ad sen-tuɣal d lbaraka, ncallah. Ad ig Ṛebbi ṣṣadaqa meqbulen, ncallah. آمين. الحمد لله رب العالمين. Kra yenḍlen dagi, ad iǧɛel Ṛebbi n ṛṛeḥma d ṛṛaḥa, ncallah. Wid yellan i lɛadab ad issifses Ṛebbi fell-asen, wid yellan i liḥsan ad sen-izid Ṛebbi, ad sen-irḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-s lwasiɛa. آمين. الحمد لله رب العالمين. I lumma Nnbi kaffa, ad izzel Ṛebbi ṛṛeḥma, ad ikfu Ṛebbi nneqma, ad inṣer Ṛebbi ddin, ad yeḥyu Ṛebbi Lqur'an lɛaḍim, ssunna n رسول الله صلى الله عليه وسلم, ad yerr Ṛebbi ttiqa ar wulawen, ad ten-izreɛ Ṛebbi ssakinat liman, awer yili deg-neɣ win ḍaɛen, awer yili win jaḥen, awer yili win ḍallen, widak iḍallen iberdan i d-yehdu Ṛebbi, إنه يهدي من يشاء وعلى كل شيء قدير. Ad iṣleḥ Ṛebbi dderya, ad iɛin Ṛebbi ixeddamen ɣef zzaman, ad iseḥlu Ṛebbi imuḍan, ncallah. Awer aɣ-ittkel Sidi Ṛebbi ciḥ ar terwiḥin-nneɣ, nekkni d ḍḍuɛafa, d lxuṣṣa, ad aɣ-yeɛfu, ad ig Ṛebbi d tiwwura n lmeɣfira s ṛṛeḥma-s lwasiɛa ad yili fell-aneɣ. آمين. الحمد لله. قل لا إله إلا الله محمد رسول الله عند خروج الروح. ربنا تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت واجعل خير أعمالنا خواتمها وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. الحمد لله رب العالمين. صلاة والسلام عليك يا رسول الله، صلاة والسلام عليك يا حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا خير من اختاره الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. tameṭṭut-agi-nni, wa tt-yeg n at lǧennet d ṛṛeḥma, wa ad d-ifek ṣṣber i imawlan-is.